มาสิมาสิมาสิตัดมาสิครับผมสวัสดีครับวันนี้มาต่อกันเลยนะครับจากคราวที่แล้วนะครับผมใน EP นี้รู้สึกจะ11เนาะที่แล้ว EP 10หลังจากที่พระเอกได้เหมือนความจริงบางอย่างนะครับก็ทำให้ต้องไปรุยกันต่อนะครับกับน้องจิวของเราTorgal, what is it? Nothing good, I'll wager. เป็นน้องหมาเราเจออะไรครับมันวิ่งนำหน้าไปแล้วเราต้องรีเทิร์นกับเอสคูนะโอ้เหมือนโดนบุกWhat happened here? Imperials! You'll pay for this! ไอ้เหี้ยมึงฆ่าชาวเมืองไอ้สัตว์ตายซะตายซะตายซะ Remember our orders? No survivors! Who would order such a thing? There, boy! เมียไม่ทำอะไร You know เมี what ย to ไม่ do, ทำอะไร boy! Sick of Torgal! เอ้านี่มังกรตัว There, boy! Get him! That's enough! โมโหแล้วนะเว้ย It's over! ตก Sick of Torgal! You ทำ know ไม what to do, วะ boy! Get him, boy! เฮ้ยอย่าทำเมียฉันอย่าทำเมียฉันเฮ้ยทำเมืองตายหาไปเลย Thought you could escape us, did you, Branded? มันจะเกินไปแล้วนะ And you'll die one. พูดมาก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 ทำด้วยโอ้โห Kill all the ducal dogs. ตักเว้ย Ducal dogs! Hey, we're innocent people! นี่เลยตัดมาเป็นกัปตันเหรอกัปตันเหรอโอ้ยโกรธเลยนะเว้ยโกรธเลยนะเว้ย Get him! There, boy! Get him! You know what แต่ to มึ do. งลงมาดิ Get him, boy! ผมยิงกันยิงเลย Keep your distance, boy! Get him! Sick of Torgal! อยู่นี่อยู่นี่ Get him! เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยบ้านเฮ้ยนะโอ้โห All must burn.
the bearers and those who sheltered them. By Empress Annabella's command. My mother ordered this. Why? Clive. I know. It can wait. หลบเว้ยว้าผมมันไหวแล้วมาตึ้ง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 ขัดมาตึ้งไม่ต้องฝึกเลยวะโอ้ยพี่หลบฟันอัพมาเตอร์ให้หมดเลยอึ๊บหลบโดนเลยมึงจบให้จบให้สุดให้ตายให้จบโกรธครับโกรธแล้วผมจะไปอัพเดี๋ยวพาทุกคนไปอัพพร้อมๆกันนะครับตอนนี้เราอาจจะดราม่านิดนึงครับฉากนี้เรา I'm sorry, Lady Hannah. โอ้เลดี้ฮันน่าครับทั้งผัวทั้งเมียตายห่างคู่ You deserved so much better. All of these people did. Better than my mother. We're too late. ตบแต่ Gav. Clive. เอฟมาไม่ทันนะครับชาวเมืองโดนสังหารเรียบ Acting on the orders of the Duchess, eh? We knew East Pool was harbouring bearers. Thought they were safe enough hidden up here, but someone must have let slip. If they'd have only come to us sooner, none of this would have had to happen. Fuck! My mother always did despise bearers. The way Father embraced them when the other nations spat on them as slaves. The way an accident of birth gave them a power that others lacked. But why kill everyone? They meant no harm. They just wanted to be free. เมียโกรธครับ This world judges that a crime punishable by death. Which is why we're going to change it. Gav, we want to help. การมึงช่วย Thought you'd got your own stuff to be getting on with. We do. But it can wait. In that case, we should head back and tell Sid you've had a change of heart. He was always on it yet to join us. All right. And we'd best be quick. Last I heard he was planning another excursion. What about the villagers? Aye. Can I leave yous lot to take care of things here? Of course. We'll make sure they get a proper burial. Thank you. All of you. ขอบคุณทุกคนมากล่ะ When you're ready then. ไม่ฟงไม่ฝังไม่กลบไม่อะไรเลยเฮ้ย Now, rats, lead me to your nest. เออ
ว่า Lord พวกหนู Kruger has อ่ะ a message for your leader. If only he knew where to แรดนี่ send เป็น it. ภาษาหยาบคายนะครับสำหรับพวกต่างชาตินะครับถ้าเราพูดคำว่าแรดนี่แบบเขาจะไม่ชอบอย่างมากเลยนะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับตอนนี้ปลายครับต้องเดินทางไป Fly Away ครับผมกลับไปยังเมืองที่เขาจากมาครับ To Sid Solar, then. เมืองของซิด We have a lot to discuss. ที่นี่เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะครับว่ามีเควสอะไรหรือเปล่าไม่มีครับไม่มีกูไปตีของก่อน I เลย heard Otto barking at his dog. ขออนุญาตนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้เล่นต่อเนื่องมากครับเพราะว่าเดี๋ยวเลยตีอะไรวะว่า Wanted to send a message. Clive, was it? งงอ๋ออยู่ฝั่งนู้นขวาโอ้นาย Well, เราต้องการของแรงว่ะเลฟฟอนต์มันคือการสร้างคราฟคือการสร้างเลฟฟอนต์การตีทำไมดาบพระเอกไม่ถูกให้ตีวะหรือว่า and เดี๋ยวกันนะผมอาจจะเข้าใจบางอย่างผิดอาจจะจำเป็นต้องถอดก่อนหรือเปล่าก็ไม่ใช่นี่ตอนนี้เนี่ยเรามี3อาวุธมีเบรฟฮาร์นะครับอาวุธที่เราต้นเกมมาแล้วก็นี่เป็นอาวุธล่าสุดที่มากับชุดของพระราชาหรือว่ามันตีไม่ได้วะ make it quick. So, what'll it be? And how am I meant to do that then? แล้วก็เข้าไอเทมนี่มันสร้างเนี่ยที่เรามีอยู่ผมเริ่มเข้าใจแล้วมันของที่เราใส่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ And เป็นชุดที่ดีสุดแล้วโอเคครับขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับผมเราไปทำเควสในเรื่องกันต่อดีกว่าโอเคมุ่งไปที่สุดทางครับด้านบน Don't mind me. Just taking a quick. ไม่มีอะไรห้องทำงานของฟิตนะอย่าช้ากูเนี่ยช้าเอง This place is getting more crowded by the day. I tell myself the bustle's a blessing. There'll be time enough for quiet contemplation when I'm dead. So, did you find the answers you were looking for? I still don't know what to make of this gift, curse, or whatever it is I've been given.
But there is one thing I can say for certain. I am a dominant. ได้ทั้งของขวัญทั้งคำสาปนะพระเอก And there is nothing I can do to change that. It is ได้ a แล้วมาก็ burden ช่าง I ครับ must ขอให้มึงเก่งก็พอ bear ครับ until กู my จะได้ dying เล่นต่อ day. มันครับหลังจากนี้ Spoken true. Forgiveness and in turn salvation can only begin with acceptance. It's a path we all must walk. มีใครมีวิธี Colourful our สะสม histories. Sid, ที่ you เอาไปอั once ปเกรด told me พวกสกิลได้มั่งบอก that ด้ you วยนะครับ wanted คอมเม to นต์มาให้ build ห a น่อย place นะ where people could die on their own terms. I did. I've been thinking about that. Why not a place where people can live on their own terms? For 13 years, killing was all I knew. So obsessed with death that I never stopped to consider the lives of those around me. Lives that I see now were scarcely worth living. Be they bearers or beggars, most march blindly to their end, never realizing that they too deserve a choice. And I dare not turn a blind eye to their suffering any longer. So, atonement then, is it? That was the answer we found. The only one we need. I'll be expecting you both to pull your weight. And we will. Well then, with a sprinkle of fire and ice, this plan of mine might just work. What trouble are you looking to get yourself into now? The best kind. Bah. We're going to sneak into the ผมลุย Imperial ครับผมหลัง capital จากนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ and pay a visit สนุก to Mother. เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอย่างนี้ The Last of Us ผมก็คงต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับตอนแรกมีโปรแกรมว่าจะเล่นมาในอาทิตย์นี้จะเริ่มทำคลิปแรกนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ไฟนอลให้จบก่อนดีกว่า And the last of our farmholds in เว the ลา eastern ก็ provinces ยัง has มีหลาย succumbed ช่อง to the ที่ blight. ทำจบไปหมดแล้วนะครับ Without their yield, Like a we'll be talk hard there. pressed to fill the capital's granaries before ผม winter. ยังไม่ได้เล่นเลยครับเพิ่งได้แผ่นมาเมื่อวานนะครับหลังจาก If ซื้อ there is a ไอ้ capital โค้ด by then, 7 ไป the black creeps closer as we speak. And yet you do naught but bawl and bluster. เบอร์นี้แน่นอนนะครับที่เราจะต้องบรรลุยนะครับเป็นเมืองแห่งน้ำแข็งหาอะไรต้องว่ากัน Your radiance? If it is fertile land the Empire requires, we need but look south. If you mean the crystalline Dominion's holdings, we are bound by mutual accord. Theirs is a neutral state whose borders we are sworn to respect. Gentlemen, did we swear to see our people starve? Well, I really do think The gates of Oriflamme buckle at the flood of those come seeking refuge from the blight. If there is not grain enough to feed those within our walls, how, pray tell, will we feed those without? But instead of setting your minds to riddles such as these, you lock horns with an enemy from across the sea, sending our soldiers to the slaughter in their thousands. The Empire bleeds, and you sit here prattling like crones in a tea house. And you fancy yourselves leaders of men. Sandbreck is naught without her citizens. We are but their servants. If their land is being wrested away, it is our duty to claim new lands for them. Your Radiance! You cannot mean a war of conquest. That is exactly what I mean. It is time we expanded
our dominion. This is the will of great Grieger. There will be uproar. Then we must find a way to distract the citizenry. But how much will that cost? And what of our legions? Shall we raise the furs? Well, someone will have to contend with the Dalmex. I will not keep you. You all have much to do. Where is my son? The Lord Prince is currently garrisoned at the Strait of Arthur. If it please you, I can send word requesting his immediate return to the Holy Capital. That won't be necessary. Tell him instead to see to his wounds. Bahamut's strength will be needed again เอาจริง soon. พ่อพระเอกมันตายง่ายสุดอะตายเร็วสุดอะตายแบบไม่เท่อะ I must have misheard. You mean to tell me that the mother crystals are the reason the world is dying? Are you mad? I have been called that on occasion, but no, not today. We've all seen it firsthand. Empty wastes where once were green meadows. Land drained so dry of its ether, not even the rats remained. But where was it all going? I spent years searching for an answer until I saw it standing right in front of me. There, in the self-same crystals we look to for their so-called blessing. All right, listen. Take this crystal. How does it allow us to conjure magics? Answer, by drawing ambient ether from the air. And where do these crystals come from? That's easy. They're mine from the mother crystals. They're one and the same. Although admittedly this here fits more easily in the pocket. But the mother crystals are massive. Some as large as mountains. So you see the problem. Imagine just how much ether can be drawn by something that size. As to where it's all going, mind, well, I can't know everything, can I? We are taught that the mother crystals are divine. Their ether a gift from the heavens. For centuries, nations have fought and fallen for want of that gift. If what you say is true, how did no one else see it? Who says they didn't? Maybe the truth was inconvenient. Inconvenient to whom, exactly? The higher-ups? The gods themselves? So now you want to do something about the crystals? And what? We're not helping bearers and dominants anymore. I didn't say that. I made a promise and I intend to keep it. But if we continue down this path, there's only one fate that awaits the realm. And we can't very well set our people free if they're all lying dead in a blighted ditch. Not if we want to create a place where they can live on their own terms anyway. Sort of defeats the purpose. So, if we have to bring the old world crashing down in order to build us a new one... So... What say you? Are you with me? I suppose it's about time I repaid your faith. ร่วมสาบานกัน You could have just said aye. But it's nice to have you aboard all the same.
have I got myself into? มีนิวเควสครับตรงไปเลี้ยวซ้าย I'm going to need more than a few potions for this. Don't mind me. ผมขอแวะก่อนนะครับทำไซด์เควสนิดนึง Wanted to send a message. โอ้ยจัด It's all gone. You've lost a letter. Nothing too important, I hope. Not just a letter. I lost everything. There's a hole in my damned pack, and fool that I am, I didn't bloody notice. It can't be that bad, surely. How could it be any worse? I'm a courier. I carry things. If I can't do my job right, then what am I good for? Nothing, that's what. I buggered it right up. That means no herbs for the infirmary, and no fresh meat for our cooking pots. Worst of all, that letter I lost? It was for Sid. A letter he's been waiting on for days. Maybe if you retrace your steps. I'd scour Storm from coast to coast if I could, but there are curse breakers in the field, counting on โอ้ my นี่มัน arrival. เล่นใน The Walking Dead เปล่าครับเนี่ย I'll just have to Not own that up big, to yeah. Otto and Sid. แต่ว่าไม่ They're ใช่ gonna คุณ skin me alive. Fine. Tell me where to look. Are you serious? ผมไม่ Thank ซีเรียส you. หรอก It sounds like the hideaway could use those ต้อง supplies. ท So, where should I start? Gotan's bales, perhaps? I took a tumble in the bushes when I was passing through. There's a chance my pack might have caught on something. If you can find everything I dropped, you'll be doing us all a favor. And if you can find Sid's letter, you'll be saving my life. If it's there, I'll find it. Wonderful. Now, I have to run if I'm to make my next delivery in time. I trust you can find your way to Gotan's bales. Oh, and hurry, will you? Sid doesn't like to be kept waiting. I'm sure he doesn't. ำโอเค The letter won't last very long out in the elements. I should make for Sambrek as soon as I can.โอ้ขอโทษทีครับเลยรับของมาโอเคเดี๋ยวรีบๆทำเควสเสริมก่อนอย่างเร่งด่วน I heard Otto barking at his lot earlier. He's never listening. Where are you, Randall? Is everything all right? Forgive me, young man. I was in a world of my own. I'm worried about my friend, you see. He left some time ago and hasn't returned. You know what it's like out there for a bearer on his own. Why leave the safety of the hideaway? For coin. Sad though it is, our need outweighs the risk. The hideaway can't survive on goodwill alone. And though Karen does what she can, her coffers aren't bottomless. Wait, you were a soldier, were you not? In the Imperial Army? I was. Then might I ask a favour of you? I'm too old to be traipsing hither and yon. Will you go and find him for me? อยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรอ๋อ I'll do what I can. ว่ามันแบบเลิกจ่ายเงินค่าเควสได้ What can you tell me about your friend? His name is Randall, and I suspect you'll find him in Lost Wing. He's been working for Quinton, the tavern keeper.
He'll know something, I'm sure. I'll speak to him. Safe travels, my friend. And thank you again. ต้องการเล็กน้อยเดินมาเพิ่มอีกแล้วครับไปนู่นก่อนนะไปลอสดึงก่อนนะเฟิร์สแรกโอ้โหอะไรวะเนี่ย But how did the grocer know his daughter was? คลิปนี้หนักไปเฟิร์สนะครับ Ah, if it isn't Sid's young protege. ไม่ใช่เฟิร์สมันก็ไม่ได้ยากอะไร To what do I owe the pleasure? I'm looking for a bearer called เรื่อง Randall. ข้างเคียง I hear he's been coming to you for เมื work. องเกี่ยวกับประชาช He น was expected back at the hideaway some บางที time เราก็ต้อง ago. A friend of his asked me to check on him. ดูเพิ่มเติม Randall, you say? The porter. แต่ใครจะมุ่ง Yes, สู่ yes, เฟิร์ I สหลั know กอย่าง him. เดียวเลยก็ได้นะครับ And I can't say I'm surprised if he has been delayed. I gave him enough to do. ได้เงินช้าเลเวลช้ากว่า Though, คนที่ไม่ทำ thinking about it, he should probably have been back by now. หรือแล้วหลังมามันอาจ I'll จะ go and ทัน look ก็ for ได้ him. นะผมไม่รู้ครับเพราะยังเล่นไม่ถึง Where was he headed? He was to meet an associate of mine to the south of here, on Lorbert's Pass. I do hope nothing's happened to him. Be sure to let me know, Clive. ไปที่เดิมแต่ระหว่างนี้เราจะยังไงดีเราจะวิ่งไปเฟสสองเลยอ๋อเหมือนเมื่อกี้เควสหนึ่งมันยังอยู่ในเมืองเมื่อกี้นี่หว่าเราทำนี่น่าจะแค่มาเก็บของ The courier said his pack might have split while he was passing through the bales. I better keep my eyes open. Good. Looks like I'm in the right area. More of the lost supplies. I doubt he could have fit much more in his pack. Still no sign of Sid's letter, though. We've come this. กลับไปเควสแรกแป๊บหนึ่งเพราะมันก็นี่เควสต่อเควสแรกวิ่งมาทางนี้ But how did the grocer know his daughter had been stealing off to the vineyard? ไม่มีแบบบินหรอวะติดโปะก็ได้ก็ทำเควสง่ายกันเยอะเลยนะ
ให้2คิวYou all right? The hanged man. Thank the gods. You're one of us. We were attacked. Beastmen on the road. Randall knew he didn't play the hero, but the sod insisted on drawing him off. Where did this happen? Further down the road. In the clearing. Please. You have to see that he's safe. I'll do what I can. You go back to Lost Wing and tell Quentin what happened. ทำได้เท่าที่ฉันทำแล้วกันเด้อครับเป็นไงมันเห็นครับมันเห็น Goblins. Why am I not surprised? Stay down! Sick of Torgal! This time. Don't let them get away! Get him, boy! Get him! Over here. You know what to do. ก็เปิดพลังว่า Over here. Get him. Give them all you've got, boy. Sick of Torgal. Get him. You know what to do, boy. Sick of Torgal. You know what to do, boy. There, boy. One there, boy. Die. เฮ้ยมีคิว36,000เงินไปทำไมไม่ซื้อของไปซื้ออะไรเควสนี้ชาวเมืองตาย Sorry, Randall. Looks like I was too late. He doesn't deserve to rot by the roadside. I'll speak to Quentin. Warp กลับครับเรารีบมาส่งเฟิร์สแรกก่อน But how did the grocer know his daughter? Ah, there you are. My man told me what happened. And? Damn it. I feared as much. He's not far from the south gate. I trust you'll do right by him. Of course. I'll send someone right away. I knew he was brave, though I didn't know he was reckless. Poor fool. And you known him long? A while. I liked the fact that he didn't shy away from dangerous work.
and he liked what I paid. Because it helped keep the hideaway afloat. I'll tell Sid what happened here. I expect he'll be none too pleased to learn of Randall's fate. And I suppose you're none too happy either. For your trouble. เสร็จสิ้นสักทีเปิดแรกจ้ะหรือหลบไป We haven't much, but you're free to look. Ah, yes. Keep fighting the good fight. Don't tell me. Turn it for something. เดี๋ยวเราจะตกเควสไปก่อนนะครับไปเควสสุดท้ายนะครับหวังว่าในเรื่องตอนนี้นะครับ A little overdressed to be picking grapes, aren't you? Are you here for Master Quentin? I'm looking for a letter someone dropped nearby. I don't suppose you've seen it. Can't say I have, sorry. Well, if you do... Wait, I did pass a dog with something in its mouth a little while back. Could have been a piece of paper. No idea if it was your letter, but you never know. Which way did it go? Towards Lost Wing. Seemed well looked after to me. Dare say someone there's been feeding it. To the village then. Thank you. ก็คืออยู่ในหมู่บ้านหาหมากันเลยให้กูวิ่งออกมาทำไม Are you? Did Master Quentin summon you? The shad's all salted and smoked. ไอ้ไงหมามึงนี่คาดไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย It seems we have our culprit. Sorry, boy. Someone's waiting for this. He's waited long enough already. Hopefully this will keep our career out of trouble. กลับมาส่งครับ I heard Otto barking at his lot earlier. Maybe I should just... Oh. Glenn, there you are. I just got back to the hideaway and thankfully Otto hasn't seen me yet. I don't suppose you, Found the things you dropped. I did. I was so sure they'd be gone. And the letter? Only a little worse for wear. I'll let it go. ต้องเอาทุกอย่างไปให้อย่างเดียวได้ไหม
ว่า No more skulking about in the shadows for me then. And all thanks to you. ต้องมากกว่าสิ่งที่ฉันทำ Losing those supplies was one thing, but if Sid had found out about that letter... Is it about Cursebreaker business? If only. It's from his daughter. She's off studying in Canver, and her letters are all that keeps Sid sane while she's away. You never mentioned a daughter. Oh, he's a busy man. And thanks to you, he won't be wasting his time smiting careless couriers with levin boats. So I'd say you did us both a service. Here, for your troubles. If there's anything you're wanting from Sid, today's the day. He'll be sweet as honey once he gets his hands on this. ทำงานแล้วไม่ได้ค่าตอบแทนห้ามทำนะครับผมน่าเป็นเรียนยังสอนเลยทำ2 เควสครับล่อไป46 นาทีถ้างั้นยังไงผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้ากับการเดินทางออกไปล้างแค้นชาวบ้านนะครับกับเมียต่อยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ